Late nambat 104. Piansakna ah Pasian phatna. Topa ka phat ding hi. Topa ka Pasian aw, nang na lian mahmah hi. Minthanna le liatna nang na silh hi. Puanza tawh tuam bangin khuavak tawh na kituam a, vantungte pen puanbuk bangin na zal hi. Vana om tui tungah na inn na lam a, na leng dingin meipite na bawl a, huihkhate tungah nang na tuang hi. Na kamtai dingin huihte na bawl a, mei le meikuangte na nasemte na hisak hi. Leitung a ling ngei lo dingin ama bulpi tungah na phut hi. Nangmah in puan tawh tuam bangin leitung pen tui thukpi tawh na tuam a, tuate in mualte tumcip hi. Na thuhilhna hangin tua tuite taikhia uh a, na thupiakna awging a zak uh ciangin kikhawhkhia uh hi. Mualtung le guam sungah tua tuite luang uh a, amau a dingin na sehsa munah a tung uh hi. Tua tuite in leitung a tuam kik loh nadingin amaute kantan loh ding gamgi khat na phut hi. Kuamte sung panin ciktui na phulkhiasak a, mualte kikalah a luang uh hi. Gamlak ganhingte dawn ding tui na pia a, gamlak sakolte in a dangtakna uh tua tui ah a phasak uh hi. Tua tui kiangah huih lak vasate om uh a, singhiangte lakah amaute ham zaizai uh hi. A sangna mun na omna panin mite tungah guah na zusak a, nangma thupha tawh leitung a kidim hi. Nangmah in ganhingte a dingin lopa, mihing in leilak panin an a ngah theih nadingin a khawh ding ankungte, mihing lungsim a nuamsak ding lenggahzu, mihing maitang a zawlsak ding sathau, mihing lungsim a hatsak ding an na piangsak hi. Topa in a suan Lebanon muala om tamtak singte, tua ama singkungte in guahtui tampi a ngah hi. Tua singte tungah vasate in bu bawl uh a, tak singkungte lakah gunvapite in bu a tom uh hi. Mualsangte pen sathakte a ding hi a, suangtumte pen sakhite belh ding ahi hi. Hun ciapteh nadingin khapi na bawl a, ni in zong a tum ding hun a thei hi. Nangmah in khuamial na bawl a, gamlak ganhing khempeuh a vakkhiat hun pen zan hun sung ahi hi. Humpinelkai khanglaite in amau nek ding sa a ngah nadingun nakpi takin hawk uh a, amau an ding Pasian tung pan a ngah uh hi. Ni a suah ciangin amaute kihemkhia uh a, a kua sung uh ah a lum hithiat uh hi. Mite pen nasem dingin kuankhia uh a, nitak mateng na sem uh hi. Topa aw, na nasepsa nate tam mahmah hi. Nangmah in cimna tawh tuate khempeuh na bawl a, na piansak ganhingte tawh leitung a kidim hi. Hua lai-ah ganhing a lian a neu, simzawh loin a tam, a vak muamuana lianin a zai mahmah tuipi om hi. Hua tuipi tungah teembawte le gualnop nadingin na bawl awle a pai hi. A hun ciangin an na piak ding ngakin hihte khempeuh in nangmah hong en uh hi. Na piak ciangin amaute in ne uh a, an na pia a, amaute lungkim uh hi. Na maitang na sel ciangin amaute khasia uh hi. Amau husanna na lakkhiat ciangin amaute si-in amau pianna leivui-ah a ciah kik uh hi. Na hu na sankhiat ciangin amaute a kipiangsak hi a, nangmah in leitung na bawl thak hi. Leitung a et ciangin tua leitung kilingin, mualte a lawn ciangin tua mualte meikhu a suak. Ama nasepna ah Topa lungdam henla, Topa minthanna kip tawntung ta hen. Ka nuntak laiteng Topa tungah la ka sa ding a, ka hin laiteng ka Pasian phatna la ka sasa ding hi. Topa in hong lungdamsak ahih manin ka lasaknate in zong amah lungdamsak ta hen. Leitung panin mawhnei mite beimang henla, migilote om nawn kei hen. Ken Topa ka phat ding hi. Topa ka phat ding hi.